Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat SAMW, jumpa lagi ya di channel saya ini. Mau dukungan kalian dengan cara like, share, komen, dan subscribe. Oh ya sobat semua, ini hari ini saya dapat servisan Oppo F5 ya sobat semua. Kondisinya mati ya, hanya terbaca di komputer USB Vcom ya, MediaTek atau yang sering disebut detek MTK saja. HP ini punya teman saya ya sobat semua, teman ngobrol lah istilahnya. Ini datang kondisi ya seperti ini, mati ya, namun HP masih fresh, belum diapa-apakan, belum pernah diservis. Ini kita cas juga, tidak ada respon. Dinyalakan apalagi ya, tidak ada getar sama sekali, tidak ada tanda-tanda. Ini kita coba colok ke USB ya, kita cek di komputer. Nah ini bisa sobat lihat ya semuanya. Ini kondisinya cuma terbaca MTK USB Vcom ya, seperti itu. Ini artinya ada masalah di bagian MMC. Biasanya MMC urgent atau MMC bisa mati dan sebagainya ya, atau mungkin karena habis diupdate baterai kurang stabil atau WiFi kurang stabil, jadi akhirnya bisa mengakibatkan HP jadi mati. Buat sobat semua yang misalnya update pembaruan sistem seperti ini ya, pastikan kondisi baterai dalam keadaan full dan kondisi WiFi harus stabil ya nyambungnya. Oke, langsung saja kita eksekusi ya sobat semua. Untuk pengerjaan MMC HP ini, langkah awal yang harus dilakukan adalah cek keadaan MMC atau cek kondisi kesehatan MMC itu sendiri ya, bisa via test point atau via direct ya sobat semua. Namun untuk cek kondisi MMC mah sebaiknya kondisi direct atau bisa juga congkel MMC langsung. Namun lebih aman kita coba direct dulu untuk memastikan bahwa MMC masih bisa dipakai atau enggaknya. Oke, ini bagian MMC terletak di sini ya, di bagian bawah mesin. Kita lepas dulu bagian pelindungnya. Untuk F5 ini ada dua varian ya, atau lebih ya, ada CPH 1723, ada 1725, ada 1727. Nah, ini ada titik CLK ya di sebelah sini nih, biasanya untuk test point. Untuk backup user path bisa kita test point di CLK ini, kita shotkan ya ke ground saat kita backup. Ini lanjut akan saya direct saja buat memastikan kondisi MMC nya sehat atau tidaknya. Yang pernah saya kerjakan ini untuk MMC tipe Oppo F5 ini banyak ya MMC yang supportnya. Ini ada Skynic, ada KMRH, KMRD, banyak sih. Oke, ini kondisi MMC sudah saya congkel ya sobat semua, karena ternyata setelah saya direct ini kondisi MMC memang sudah
mati ya, atau sudah tidak layak pakai ternyata. Lanjut kita bersihkan dulu. Untuk lem tipe Oppo F5 ini cukup keras ya sobat semua. Kita bersihkan pelan-pelan saja, jangan sampai terlalu menekan PCB-nya ya sobat, karena ditakutkan ini lapisan cat yang menutupi jalur-jalurnya ini takutnya terkelupas kalau kita terlalu menekan. Oke, ini proses membersihkan ini kita skip ya. Lanjut kita isi MMC nya, kita isi full dam ya, langsung on ini. Untuk file nanti bisa sertakan di deskripsi. Untuk MMC pengganti ini saya gunakan Samsung KM-RH, kapasitas RAM 4 dan ROM-nya 64 GB ya sobat semua. Ini kita langsung isi full damnya. Lanjut kita ke bagian user part ya. Untuk bagian user part ini kita centang semua. Jadi kita checklist semuanya ya sobat semua. Untuk yang pernah saya coba ya, ini untuk CPH 1725 juga bisa pakai dam 1723. Nah, ciri-ciri CPH 1723 dan 1725 itu seperti ini. Untuk CPH 1723 ini biasanya Oppo F5 refurbish ya, atau Oppo F5 Cina, dan kondisi lem, kondisi mesin tidak ada yang dilem, jadi benar-benar cuma seperti ditempel saja. Namun untuk yang 1725 ini Oppo F5 resmi ya. Ini kondisi mesin dilem semuanya, CPU, power dan MMC hampir semuanya dilem. Kita tunggu dulu ya sobat semua, kita bisa sambil ngopi-ngopi untuk sambil menunggu proses pengisian dam ini sampai selesai. Dan ini proses pengisian dam sudah selesai. Coba kita identify dulu. Dan terakhir nih, jangan lupa kita special touch dan factory reset ya tentunya. Oke, seperti ini ya. Kita lanjut factory reset. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih buat yang sudah mampir di channel saya ini. Mohon dukungan kalian dengan cara like, share, komen, dan subscribe tentunya. Oke, pengisian dam sudah selesai, lanjut kita pasang ya. Jika pemasangan MMC berhasil, ini akan langsung on ya, otomatis langsung ke menu. Dan filenya ini langsung ke versi global ya, tidak versi Cina. Dalam pemasangan MMC ini usahakan sekali pasang ya sobat semua, agar MMC aman, tidak overheat.
Pokoknya harus kita pastikan benar-benar presisi dulu, pelan-pelan baru kita hajar ya sampai benar-benar presisi MMC-nya. Untuk pemasangan MMC ini saya gunakan hot air Yihua ya. Ini saya gunakan panas 380 derajat. Buat teman-teman semua yang mau servis online bisa ya, nanti kirim-kirim HP-nya via paket. Untuk tanya-tanya lebih lanjut bisa kalian chat ya, untuk nomor WA udah saya sertakan di deskripsi. Oke, ini mesin sudah dingin ya, kita lanjut tes dulu. Tes nyalakan dulu. Oke, kita tes dulu ya. Oh, ternyata baterai belum terpasang. Kita tes lagi. Oke, mantap ya sobat semua, langsung on. Kita tunggu dulu sampai ke menu. Untuk penggantian MMC F5 ini sebenarnya bisa ya tanpa full dam juga. Jadi kita pasang kosongan, kita setting MMC di set config-nya 0x48 ya. Lanjut kita flashing juga langsung bisa. Namun untuk akhir-akhir ini agak susah ya, pakai versi UV yang terbaru ini buat flashingnya agak susah. Oke, ini sudah ke menu ya, tinggal kita setting-setting bahasanya dan yang lain. Karena ini pakai file DAM, ini masih nyangkut di FRP ya, atau akun Google. Langsung saja kita lewatin dengan kode ini ya, bintang pagar 813 pagar. Ini otomatis akan ke menu. Dan dalam penggantian ini saya up ya sobat semua, karena ini bawaannya RAM 3/32, ini saya up jadi RAM 4/64 GB. Untuk tarifnya ini kisaran 450 sampai 500.000 ya sobat semua, tergantung kapasitas MMC yang kita gunakan. Oke, sekian dulu tutorial dari saya tentang penggantian MMC Oppo F5. Sekian dulu, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.